Tangkhul Baptist Church Checkon wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Kachikathāna ngarumsak leingaiya chiakha azingli mikahai link kala page li follow sāmilu. Kala Sunday ngathor pung 8wui khokharumli ngarummilu. Ara ithumna wuklung ning sāmathākhuida aja ngathorwui chānkaphā nganā ngarumluishitsa. Saikorali ringkaphā atam sokhami ngasāranu. Mikumo morei kaphungabingwui vang ngatangkhui khavai da rāpharāmi kahai Jishu Khristawui ming singda latluida Christmas wui ringkaphā salam sāluishitdalei. Ina khayāshi chingki kaje, iwui yaokahoma church wui serverbing, khararnao, naoshi naosan, matheila arui ngathor church shirting eina ali khorum khavai rāzang kahai saikorali latluida Christmas wui ringkaphā salam sādalei ko. Christmas committee la, church wui kathānabing, ilila hikathā sakmatailāk kahai kathara hanphut pam hi khuingasakda Varewui tui shākhi sākhavai atam khami chiwui vang, Pastor kala nathum saikorali ningkashi miluishitdalei. Ithumwui Bible pāmina mathingrik eina Luke chapter 2 verses 10, 11 hi pāmihaira, ningshishihaira. Ili mikahai text na Luke chapter 2 verses 2 eina haophok, sorry, 8 eina haophoklaga 18 eina tangda khamina. Verses 8 to 18 hili pheisin sālaga arui ngathorva matui ngarumra. Ili mikahai topic na The Shepherds and the Stars kajina. Ina matailāk eina shepherd yaokahomabingli focus sālaga matuira, chiakhava achonthang thuikahai haptali ishiwui speaker number 2 ojānina Sirawui star wui maramli kachungkha matuihaira. Chieina chipa chi i repeat masāluiga, kha matailāk eina ina yaokahomabing pali focus sālaga matuira. Christmas atam kala season hiva danger sālāk kahai atamna da hāngpai. Khiwuivang khala jiakha, okathuili shokda khalei, okathui rokhamarat chili kahāngpa maningla, matailāk eina Christmas message hi shāching kahaina. Achonthangwui eina Christmas wui maramli matuirāshum kahaina. Kaikhana Christmas zangda kachungkha share, nganuikhameibingna teomeida lei. Hithāda Christmas message hi nganāda 20, 50 shi, 60, 70 kākahaila zangkapta leira. Chithāda sāda message hi shālui, shālui jihaoda, ai hiva shāching kahai topic na, shāching kahai tuiyarna, hiya kathar maningluimana da, serious sāda makhuilui kaji, okathuiwui khangachāna da khuikahai. Hithāda khuikahai tharan, ithumwui message, ithumwui Christmas hiwui kakhalat hi sakda makhuithuda, aman kasak chi matheiluiakha, hina ithumwui vang danger sālāka kajiva hi ina hāngkhangaina. Kha ithumna Varewui tui hiva matuilui, pālui, machuklui, thukmeida zang, chungmeida theikhui. Chieina arui ngathorva Varewui tui hi latluida khanganā eina tuikhur akhamanglala mirinli mataikasang, Pheikar akhamangla karkakhui atam ngasā ngasaksa, ithumli huimi khavai, morei pamwui eina, kathiwui eina kānshok khami Jishu Khrista china ithumli ngasomida, arui ngathorva chikathā saikorawui eina, disturb sākhavai saikorana khuithuimihaida sokhami atam ngasāsa kajipa hi hāngngaiya. Chapter 2, verses 8 to 18 hi pākatā tharan, matailāk eina, thāda akhum kathum eina zangda lei. Chiya verses 8 to 14, verses 8 to 14 hili yaokahomabingli kazingraona Jishu Khrista rākapharāwui message rākhami zangda lei. Kakhaneli 15 to 17 khayang tharan yaokahomabingwui response. Kakathumali verse 18 to 20 hina pao khamathā kala athumwui ringphākhailāk kahai message hithāda kathum sāda, akhum kathum sāda khaihaida lei. Rimeikapta ithumna the shepherds, aja topic, yaokahomabing, athumwui mirin, athumwui status, athum mi kathāda okthuisā kajipa hi yangrum khavai sāsa. Atam chitharan Israelli yaokahomabingwui status hi, society li athumwui status hi phu khayorbing, prostitute, tax collector, kala other sinners, hibing hili compare sāsāya, athum hi chiwui group li zangsāya. Athum hi society li athumwui, thāda rights hi nemlāk eina leisāya. Athumli nemkhamei, thāda group akhamang lei, athumli nemkhamei group chi khipākhala jiakha, shaikashibing, thāda lepers bing, hibing mangna athumli nemmeida okthui kasāna. Athum hi chiyākha nemda okthuisā haoda, athum court li eina tangda witness wui vang mashichinmi kaji. Khiwuivang khala jiakha, athum hi khamakhaona, khangazannana, chihaida athum hi mashitsangpai kaji yang, athum hi machihānpai kaji. Chiwuivang eina athumli court li eina tangda witness wui vang mashichinmisāmana. Phakaphayā religious rituals hikathāli eina tangda masāngasaksāmana, kala masāsāmana. Khiwuivang khala jiakha, athumna phakaphayā rākasā tharan, athumwui dharma hi makhao haora, athumwui ain chi makhao haora. Kala athumna, thāda bad fortunes, thāda kala zakashi, hikathā khuirā haora da, athumli chiyākha nemda khuisāya, chiyākha nemda khuisāda, athum dharma rinlila athum hi mazangsāmana. Yarui rinli chisālala athum nemlāk eina leisā haoda mazangsāmana. Athumna kachikathā apamli okthuikhala jiakha, yarui shangwui eina ngateihāng eina Jerusalem alungli maokthuila, kha ayarli ngateihāng eina vāpamlaga, athum hi thāda yaohom kasāna. Chithāi chisālala, Varena awui pao khamathā rāhākashok tharan, khare sāda pāngmonbing, religious leader bing, themthangmeilāk kahai wungnaobing, hikathā shimkhur mibingli Varewui pao chi marāhāshokmana. Kha khipāli hāshok do? Rimeikapta humble sālāk kahai, mibingna mashi kajina ngazanlāk kahai yaokahomabing chili Jishu Khrista rāpharāhaira kaji pao chi athumli rāhāshoka. Athum hi mibingwui mangāliva ngazanlāka, morei kaphungana da shānkhuiya. Kha athum hiva humble sālāka. Athumwui ot chili faithful sālāka. Athum faithful sālāk eina, athumna sāda khalei ot chiya, athumna homda khalei yao chi, mishairan, mizāran, mimangran chi mathālāk eina yangsangmiya. Kasik kasāli khāngda athumwui yaobing chi save sākhavai ngayā mashun matheila yangsangmida hithāda okthui kasāna. Kala athum khalattana phaptāya chiya, athum mirinli athumwui vang huikhamiya, athumwui vang chithāda chotlāk eina ringda khalei, chiwui eina kānkhamiya darkar sāya kaji chi athum theiya. Chiwui vang eina Varena athumwui darkar kasā chi phap katāwui vang athumli rimeikapta pao chi rāhaoshokmiya. Kala hina ithumli khi theikhui ngasakhala jiakha, Varewui pao khamathā gospel chiva, good news chiva, na shāngsālapai, chamsālapai, kha message hikathā ringphākhailāk kahai message hiva okathui saikorawui vangna kaji hi khare sāda ithumli theikhui ngasakda lei. Ithumna, ithumwui mirinlila, iwui mirinli khi darkar sāli kaji shānkhuiakha, theiakha, hikathā hi ithumna receive sāpai. Kha na ina iwui mirinli hi darkar sāya kaji matheiranglakha eina tangda, hikathā pao khamathā hi ithum receive masāmara. Kha ithumna i hi broken, kala iwui mirin hili hikathā pao khamathā hi darkar sāphalunga kaji realize kasā tharan, hikathā pao khamathā hi samphanglākra kajipa hi hāngkhangaina. Yaokahomabingna Jishuli pharākhaleoda kazingraona athumli pao khamathā rāhākashok tharan, athum ngalāngda phaptāya kajiya, ithumna honda khalei chi hilāka kaji athum ngalāngda theihaowa. Athumna shākhaleoda athumwui ot saikora horhaida angangnao chili khorumkhavai zatthuihaowa. Athumna samkaphang pao chiva nathumli ringphākhailāk kahai pao khuirākhami. A hi hithāda thira, morei masālāk kaji mina, ringluishitra, hikathā hi athum matheilākrangsāya. Chithāi chisālala, nathumli huikhami pharāhaira kaji shākhaleoda, athumna ngalāngda shitsanglaga ali khorumkhavai zatthuihaowa. Chithākhava ithum arui Vareshi sāda khalei, hili pamda khalei ithum saikorava, Jishu Khrista ithumwui morei kaphungbingwui vang rāthimiya. Kala ringluishitda, morei masālāk kaji mirinli okthuiya. Kala ana Jishu Khristana Varewui yāpāngli pamda, ali okthui ngarumda lei kaji theiakha, ithumva kayākha mataida ningshimrao do, kayākha mataida ali nganaimeida okthuimarao khala. Yaokahomabingna rāpharāmihaira kaji kashā eina ngalāngda ali shitsanghaowa. Chithāhaiakha ithumva rāpharāmiya, ithumwui vang thimiya, ringluishitda. Chithāda leiakha ithumva kayākha mataida ningshi ngayi khala. Pao khamathā, khare Christmas wui message hi First reaction chi khikhala jiakha, ringkaphā reaction maningmana. Kha khikhala jiakha khangachee. Khiwuivang athumna ngacheehao? Athumva broken, mibingwui mangāli, society wui mangāli ngazanlāk kahai yaokahomana. Chisāda sāda, kazingraona athumli rāsamkaphang tharan athumwui first reaction chiva khangacheena. Athum morei kaphungana kaji katheiwui vang khangacheena. Morei chungmeida phungla, ithumwui khangachee chila chungmei papamei. Morei chungmeida sā, ngachee khangai ngachee, tā khangai tāthui hi ithum mikumowui khangachāna. Kha khare sāda, kazingrao china, kala Vare china, ithumwui darkar kasā, ithumna khi machukli, khi feel sāli kaji chi theiya. Chiwui vang eina, athumli hāngmi khare tuiyār chi khikhala jiakha, mangacheealu, mangacheealu kaji tuiyār eina haophoka. Khiwuivang khala jila, kazingrao china khuiphungda khalei chiva khangachee maningmana. Kha ringphākhailāk kahai pao khamathā khuirā khamina. Na iwui mirinli arui ngathor, kala ithumna ringda khalei hili khangachee ngatateida leisāra. Nawui khangachee chi khi do, nana mirinli ngacheeda khalei chi khi do, ina ngacheeda khalei chi khi do? Nana, ina ngacheeda khalei chiva, aja Jishu Khristana rāpharāmi kahai mangā eina saikora khuithuimihaira. Khikhala jila, ithumwui vang ringphākhailāk kahai pao khamathā chi khuirāmihaira. Ithumwui vang aman sakmatailāk kahai Christmas gift akha sāda ringphākhailāk kahai gift chi khuirāmihaira kho. Chithāda sāda, na ina ngacheeda khalei saikora chi horhaosa, kala ringphākhailāk kahai message chi ithum receive sāsa. Kakhaneli, kazingraowui kakhane tuiyār chiva, kakhane tuikhur chi khikhala jiakha, saikorawui vang ringphākhailāk kahai pao khamathā ina nathumwui vang khuirāmihaira. Vareshinao akha sāda, Christmas season ringkaphāwui atam ngasāki kajiwui mahutli, ithum Vareshinao kachungkhana Christmas season hi ningchotlāk kahai atam, depression kasā atam ngasāya. Khiwuivang do, ringphākhailāk kahai pao khamathā da hānga kha, ithumna ringphālāk eina mayonki kaji phanit hi, ithumna khi sākhala jiakha, phanit kharā atam tharan, ithum ngasotnao leishilāk kahai ngasotnao, leishilāk kahai shimkhur, pakthui kahaibingli phaningungda masotmiki kaji mahutli, iya aja zimiksho, ringkaphā zimiksho hili, iwui ngasotnaopa chi leisāsi kaji, iwui shimkhurpa chi, iwui ava chi, amei chi, avā chi, achon chi leisāsi kaji phāra chongda. Hithāda Christmas hi ringphālāk eina mayonki kaji mahutli, apong ngateida, hithāda ningchotlāk eina mayon kahai atamla sāda lei. Kaikhanava materialism, thāda materialistic sālāk eina chungkhameipana Jishu Khristapali focus masāla, kha okathuiwui kashan kachon, okathuiwui otyurbingpali focus sāthuihaida, ajawui Christmas li chi ningchāng kasāna kha masamphangrarthuwa da, Christmas mazangngailui kaji, Christmas enjoy masāngailui kaji. Hithāda ithumna Christmas ringphālāk eina zangki kaji hi, Christmas hi khamayon hi nguida mayon kahaila leikapda lei. Kha kazingrao china kahāng, ringphākahailāk kahai pao khamathāna. Chiya khipākhala jiakha mikumo morei kaphungabingwui vang huimi khavai rāpharāmihaira. Ina athang hāngkahai thāda, ithumna thimi, ithumli rāpharāmiya, kala morei kaphungabing vang da thimilaga ringlui kahai pa chi maphaningvāla, okathuiwui shong phaningthuihaira. Kachungkhana phaningthui kahai leida lei. Chithākha Christmas wui kachangkhat meaning pa chi shimānhaora kho. Chieina arui ngathorva chikathā okathuiwui materialistic or apong katei katei chili mamachukvāla, kha Jishu Khrista pali focus sāsa kaji pa hi hāngkhangaina. Kala kakathuma gift or kakathuma tuiyār chiya khikhala jiakha, chingri kahai. Christmas hi mi saikorawui vang chingri kahai khuirākhami season na. Kala ana khuirāmida khalei chingri kahai chiva okathui khipānakha mamikharar chingri kahai na. Chithāda ithumli khuirāmida khalei chingri kahai chiva ithumwui mirin kakup eina tangdawui chingri kahai. Kala chieina matangla ithum okathuiwui eina kānthuihaisālala chikathā chingri kahai khuirākhamina. Mikumona kala ithumna ningkachāng chingri kahai, o, nana ningkachāng rokakhuiwui chingri kahai, nawui kaphaning akha ungkashungwui chingri kahai chiva thangkha mathangkha vātanghaora. Kha Jishu Khristana khuirāmida khalei chingri kahai chiya katang mavaimara kho. Kala chingri kahai eina ngasoda ithumna shitkasang hila leiphalungra. Ithumna shitkasang maleiakha chingri kahai hi masamphangpaimana. Kala kachikathā mina chingri kahai hi samphangra khala jiakha, Vareli ningyāng ungkhangasaka mibing china mirinli chingri kahai hi samphangki kajina. Arui John chapter 14 verse 27 li hithāda kapihaida lei. John chapter 14 verse 27. Ina nathumli chingri kahai haikhamina, i khalattawui chingri kahai. Oh, sorry. I khalattawui chingri kahai nathumli khamina, okathuina khami thāda nathumli khami maningmana. Wuk makhananglākalu, khangachila mangacheealu. Hithāda sāda, ithumli mikahai chingri kahai chiva okathuina mishapki kaji chingri kahai maningmana. Hithāda sāda, arui ngathor ithumwui ngachaili chingri machirarla okthuida khalei zangda leiakhava, remind sāngaiya kajiya, Jishu Khristana rāpharāda khalei hi ithumwui vang chingri kahai khuirākhamina. Chieina arui ngathorva chingri kahai samkaphanga ngathor atam pungla ngasā ngasakngaiya. Kala khanaowa sāda yao kahomabing hi society li khayang tharanva ngazanmeithui, nemmeithui, kala matailāk eina chimang maningla mina machihānkapai, mashitsangkapai mina da khuikasā atamna. Kha chithāi chisālala Varena rimeikapta pao khamathā chi athumli chishatmiya kala athumwui response chi khi, kachikathā response khala jiakha ngalāngda athumna pharākahai nao chili akhorumkhavai zatthuihaowa. Chithākha ithumla, ithumna message chi shākhaleoda, kala Varewui hakmahālāk kahai, ithumli mikahai, sāmikahai chi shānkhuida leiakha, ithum hithāda pamching maraola, pamchingpairala? Ithumla huikhame Khrista rāpharākhamiwui shākhi sāusa. Ithumwui mirin eina haophoksa. Ithumwui khangachee saikora Varena thei kala kachot kachāng katonga ana thei. Chiwui vang eina na iwui khangachee kachot kachāng saikora Christmas hi kharā eina khuithui ngasakhaosa, kala khuithuimihaoranu, chiva iwui wish na. Kakhaneli, kazingraona kahāng, ringphākailāk kahai pao ina nathumwui vang khuiphungmida lei kaji pao chi, arui ngathor ithumwui vangla ringphākailāk kahai pao khamathā samphangda, ithumwui khangachee kachot kachāng saikora kānthui ngasakhaosa, kala khanaowa sāda chingri kahai samkaphang atam ngasā ngasakngai. Ithumwui mirin hili shitkasangwui alungli pheikar kathar karda thuikahai atamli, pheikar kathar karki kajili, khangachee katharing leilaga, chingri machila karsālala, Christmas samkaphang hi einava pheikar kathar karkakhui chili khikha katharing khangachee maleila, chingri eina karkakhui atam ngasāsersa kajiva hi hāngngaiya. Saikorali Varewui makhavāt sokhami sāranu. Amen.